Suatu hari, datanglah seorang pasien dengan masalah sering mendengkur. "Dok, saya mendengkur kalau tidur," kata pasien. Dokter menjawab, "Apakah dengkurannya keras sekali?" "Iya dok, keras sekali." Pasien itu menanggapi, "Apakah itu mengganggu istrimu?" kata dokter. Pasien menjawab, "Saya tidak menikah, dok. Jadi Anda tidur sendiri. Saya kira itu tidak menjadi masalah." Sahut dokter, "Tidak menjadi masalah karena sering mendengkur. Saya sudah dipecat kerja 5 kali gara-gara dengkuran saya itu," kata si pasien menjelaskan.